Sim? Palinis, doy. Gago home court na naman nila. Hello, trap. Lang yung court natin kanina. Ay, home court ba natin kanina? Oo. Hindi. Dodger ka eh, no? Home court nila. Hindi. Comfort nila. Ang kulit nyo! Ang kulit mo din. May clip ako, tangin na, isesend ko sa inyo. Lapag nyo 50 nyo. I-re-record mo to? Record nyo to. Gago, ang daming teams. Home court natin kanina. Sino tong Lil Dicky? Kenny. Hindi. Angat lang treba. Lock niya no? Paklabit. Triangle side. I'm good. Okay, triangle na to. Okay, go, go. Oh my days. Stay paint. Go. Early. Triangle. Ayun yung i-foul ah. Bobo. Ayun yung i-foul. Nice. Eh. Trap pressing. Yes, sir. Ay, stupid. Uy, wow. Okay, okay lang yan. Roll. Nabump. Ay, shot, Trevor. Ay. Notice nga, Glenn, pag naiwan ka na sa Sige, half-court, sige. pre. Layo sa screen. You're good, Pasok ako, pare. trap. Reverse, Sige, kunin mo. reverse. Trap. Okay na yan. Dos lang. Okay, go. Yun na go niyo yun. Uy, patay na yung lock. Ano mo, ba't ko binigay yun? Akin, pre. Uy. Tagal kasi ng animation. Yun ang Bobo, walang depensa, pre. supply. Okay, good. Hyper. Pasok ako. Fuck me. Akin yan. Good. You're good, pare. Tara. Check niya ako po. Layo sa screen. Nakahiga kasi. Natok ko gago. Hey! Tara, stop. Pressing out, trap. Okay, doy. Uy, trap. Uy, ano ba, trap? Okay, akin yan. Andun pa kasi si Kenny. Hindi. Kami na lang. Sige, akin yan. Rap. Shot. Paint. Go. Okay, commit tayo doy Tara. Sige. Follow up on my go. Go. Shot, boy. Ano? Boy. Kana. Sige ka na. I'm good now. Triangle na to. Triangle, go. Nice one. Nice D. Foul. Foul lang. Ready. Lakad. Okay lang. Easy. Nice one. Kagi. Nice. Nice one. Tara, pre. Butas na butas yung depensa nila. Legit. Yep. Nice D. Uy, pangit. Good trip. Nice try. Buo ng take to, pre. Rap. Nice. Tara. Napipikon siya, boy. Sickle ready. Uy! Kalma doy sa pasa. Okay, good down dito. Nabi ko nakapagabed.
Bully mo gun. Nice one. Okay, balik. Kings. Wala. Drop. Pilit. Cut pass back, H, go. Pin. Open dun. Stay paint. Tara, green. Very early. Okay, bigay two. That's on me. The fuck, bro? Cut JB. Wala. Wala. Kita. Nice God. Nice. You got bird. Nice one, Tara. Treb. Pastoy. 5 lang, pare. Stop. I'm good, Trip. Oh What? my God, bro! Oh my fucking god, bro. Champion. Napalong-palo siya, doy. Okay. Tatakbo ka. On my go, pare. On my go. Ay, tangina si Trevor pa Okay, naglabas. go. Ilang. Go. Nice shot. Wala. Ay, tinalon ako. Ilang. Tara, wala lang guys, oh. Yep. Roll. Taas. Nice shot. That boy. Tara, Patay si Kenny, pre, sa mga catch and shoot mo, pre, ah. Sa off ball. Good hit, Trev. Taas Nice ng try. talon, doy, no? Inaiwan ko. Di ko alam, pre. Luksong baka ata sport ng player mo, eh. Ayun mo. Ayun. Stay paint. Ang. Doy. Paano mo babantayan yun? Lason to. Paint muna. Okay, paint Yeah, I'm good. Nice. Tumapagos. Kung ino mo tumagos, gago. Pag Okay, sinabi iltuan mo, kong pre. paint, literal na ilalim, pre, ah. Oo. Huwag sa gilid lang. Dexter on my go. Go. Hoping ka na. Nice shot. Let's go, Hates. Tara. But I'm good here. I'm good. Follow. Pang 8 seconds. Ready Kings, ah. Lion, I'm there, bro. Hindi pag wala. Oh, pasok yun. Wow. Susunduin ko na nga lang talaga yan. Inang yan. Ano ba yun? May contest ba yung tira ko dun? Yung tira niya dun? Open. Open. Ang bilis Sige, talaga susunduin ko tira. yan, pre. Hintayin kita makarecover talaga. Gating bigyan ng open. Okay, pure rotations to, pre. I'm good. Okay, Kings, ah. Pag ano, sige, 15 na. Ready lang. Ano? Nice, D. Shit. Tatalan. Nice. Nice. Wala na siyang take. Drop. Sure. Kinang-ina ka. Ah, ina. Sa inyo yan. Fall, nice fall. Pinasa ko na yun, doy. Masiguro pag ano. JB. Okay, I'm good. Okay, triangle na to, ha. Wala. Bart. Board par. Trap. Roll. Okay, stay paint lang. Triangle. Nice board. Wala na. Hindi. Nice. Ilang. Tara. Drop. Nice board. Take it. Nice. Nice one, Glenn. Oy. Tara, tatlo Tara, lang pare ko. one stop. Rotations, Trevor, please. Odoy. Okay, ready Kings, ha. Good D. Okay, sinusundo ko na sa'yo, pre. Ayan, oh. Okay, 50 na, tara. Wala. Pilit. Nice one. Cut on my go, Hades, ah. Go. God, Nice man, tara, JB. bugbog. Nice.
Yan. I like Kinukuha na that. nga kita eh. Kinukuha kita, pre. Uy, baka naman! Okay, email natin si Ronnie, pre. Mamaya. Tangina. Mamaya na, pagkas ng laro. Triangle side left ah. Drop ko to. Ano, gago. Ano. Oh, Iwan. Oo. Iwan ah. Iwan tayo pre. 2 points lang. Fake rap. Kamsin. I! Open. Meron ka na doon, yung una pa lang. Meron, good. Nice pause. Tingnan mo, paano? Ngayon to rimron na. Lima. Tara, huwag na pala yun. JB, pass screen si AIDS, pop mo sa middle. Go. Roll. Wala, I missed. Pass back. Pass back. Wala tayong foul pre ah. Apat ka Uy, na Trev. Apat na si Trev. Yun lang, huwag lang makatira si K-Fly, pre. Kita ko, iwan na eh. Makatira to eh. Kaya yung mga kampi niya tumira. Black Iba. Shit. Tara, Okay, go press ah. take na rin ako. Stop lang pare. Kunin natin yung lead bago mag-end yung quarter. Good ako. Ay ako. Okay. Full screen, Glenn. Siege. Yan, Joey! Puking ina kay SpongeBob na ako. Okay, got right. Okay, nahabol ko na JB ah. Hintay kita makalapit. Okay lang. Shit, tumalon ako. Wala. PG, pag wala. Pasok. Lima. Walang, napababa natin. Nakabot ba to? Yes. Hindi. Ah, Okay. Titira dito. Diyos- Pre, Diyos sa karamihan pagkakataon. ha, sa inyong dalawa, Trap, Hades, yung mga passback nyong dalawa, like sa unang salo pa lang pre, open talaga. Okay. Gotcha. Masyado lang kayo nagdi-dribble. Tira niyo pre, mag-rest ako sa ilalo. Malabas lang agad ako. kailangan tamapas ko rin. Eh, shoot ako to eh. Wala, I missed. Sa tinatch corner mo na yun, pre. Nice board. Kita ko. Touch corner, JB. Para naman tatagos yung talon mo dyan, bobo ka ba? Racing trip. Okay. Oh my god. Okay, hintayin kita. Okay, open na. Tara. Wala may paint ako dun pag gano'n. Ikat on may go, Hades, Slip, go, Hades. Ay, bigat ba? Ang inang bigat yan! Kala ko cut. Ultra J cut yun dun eh. Nice ba? Oh, di ba? Cut lang narinig ko pre. Ay, Oh Yun my lang. God, bro. GTA. Awit. Sa labas ako, gago. Stay paint, go. Super. Ayan. Dexter on may go, go. Wait, kay Trevor yun. Tara, pito. LTC.
Nice. Bilis ah. Off, Right, off, good. PG. Nice, nice, nice call, nice call. Nice go, Tara, Trev. tara, tara. Good shot, boy. See you, boy. Pero level 2 na ako. Got paint. Got wing stop. My God. Second pa lang si JB, okay lang yan. Oh. Ini-steal mo rin ba yung ano, yung pagpasa niya? Hindi. Okay, okay, okay. All good. Naiwan lang ako eh. I'm good. Triangle ah. Wala, wala. Board. Nice, nice. Cut pass back. Nice, nice. Wala, dalawa. I'm good, Trev. Speedies. Okay You're lang. good, Try, you're good. nice try. Di Roll, roll. Sorry, trap. Good man. Tangina. Stay pain. Triangle. Nice! Pasok na yan. Nice shot. Ina mo, trap. Go to shot spammer ang puta. Wala eh. Na-open ako doon lagi. Busuin ko. Hindi ko lang masyado makita yung kuyo ngayon. Okay. Okay, wala. Okay, triangle ah. Stopper ako. Sige lang. Nice. Sige lang. I'm good. Sige. PG. All Nice try. Ano yun? Ba't parang delay yung tira niya? I don't know. Yung green animation. Rapids. Nice one, boy. That boy. One dog. Isa lang, oh. Basta Ooh! ka hits. Bitch ka ba? Bunag. Oh, oh, Boom. no need. Bitch ka ba? Bitch na peke. Uy! Nantok na po. Uy, mag-aiming pa tayo. Siwa ko na po eh. Tulog. Oh. Nice. Nice. Nice D. Nice. Nice. Bobo ka ba? Nice! PG. Nice. Circle. Nice. Uy. Inang tol. Triangle Sir. ah. Tingnan mo, Hades. Hayop ka talaga. Sayang. Nice. Bobo ka. Ready. Safety. Kala ko magsushoot na. Bigat, JB. Aray. Take it. Nice one! PG. Triangle. Nangina na Nice, paganda pa. Wang. Tapos doy. Hit check ako. Bitch na peke. Pressing. Okay, go. Okay, good na, Trev. Nice. So, Switch. Oh. di na. Nice boy. D. Good Oh, D, lol. boys. Wala ka nang magagawa, boy. Check ka na, boy. Download Hindi na na pala, malinaw. boy. Kay Fly, nabaliw. Kay Trevor at kay JB. Ina mo ha? Kala mo ikaw ba the best dito? Gago hindi. Focus. Okay, Bobo, ano? Okay, reverse na to. Middle reverse trap. na to. Sige. Trevor. Wala. Ay, sablay. Ayan. Pre, wala ang tiwala sa akin. Meron. Aura defense. Oh, tangina, sarap na mga kampi ko, pre. Putang ina. Bitch na peke. Got paint. Atin bola, no? Nice. Wala. Nice board. Nice board dun pa. Kanila. Go ka, pre. Downloaded ka na. Oh, ano nila? Jumble nila. Bobo ka ba? D, boy! Okay, palit. Nice. Kung ano, sandot na ni Hades yun. Una lang ako. Triangle side right. Yo. Switch. Okay. Wala na. Okay. Tangina nyo! Ayan. Bakit? Stop na. Tatlo kayo nun doon. Nicolas. Walang lock. Pasok. O, diba?
Napaganda Bakit? rin, Doy. Oh, Ah, diba? bumawi. Natawa yung mga yan, Mani, pre. mani, focus. Sorry, pre. I-switch mo. Sige, call mo na switch, pre. Titiwala na ako sa switch. Hindi, ang bilis kasi. Yun nga. Ikaw na lang mang-hedge dun pag para pa. Trevor. Ayun na, ayun na. Swerte na ito. Bro, Black Imba, bro. You know? The mentality, bro. Mentality. Fucking mentality. All me. Hello. All me mentality yan eh. Ito lang pala, gago. Hindi gago, tumulo. Okay. Ay. Okay, cut right. Meron tayo si Okay, paint. Hyper. Go. Tara, commit to, ah. Balik. Kung kaya pa. Kaya. King sa to, ah. Trey! Ina, akin. Akin. Ay, Trey! Akin yan. Yun. Sige lang, tara. Move on. Mababa pa yan. Rap. Shit, boy. Tara, Bawi, tara. boy. Tara. Tara, run tayo. Huwag nyo nang i-play yung lanes. Panalo tayo dito. Tara, honest, di tayo lahat. Ikaw na mag-call sa Show trap. Okay, Okay lang. All goods. Hindi ko rin naman kukunin yung ilalim eh. Pang animation. Oh, tangina mo. Pa-L2 na ako. Pre, wag kang, lumapit ka nga, trap. Lumapit ka nga. Dikdik ka dito. Ay. Nice, Glenn. Let's go, Papa. Tara. No trees. Tatlo. Tara. No trees, Mahaba no pa yan ha. Show trap. Palit na. Pass back. Wala yan. Good trees. yun. Basta no trees. Ang ina, naka-take na naman yan. Puro pass ah. Roll. Tangina, di mo mache-check yan, Kenny. Tara, no trees. I-switch. Kaliwa ka, trap. Go. Binibit ko lang. Follow lang ako. Okay, wala. Nice. Middle ka. Drop na. Wala. Board. Word. May ano ko, i-check ako. Roll. Circle. Sige, open. Kaya. 3 seconds. Pasok. Tangina mo. Ang ina. All goods. All goods. Ganda. Tara, may Sige i-check ako, pre. position na Tara. tayo. Sige lang. Tara. Pa-screen Lapit kay ano ah. Screen SG ulit, Trev. Lapit Pop nga, middle. lapit. L2 reset. Ano yun? Ba't yun, gago, open na yung ano. Open na si Hids, sayang. Gago, nakalane sila lahat, pre. Trap. Nakita ko. All goods. Pati yung patay ko nakikilane. Dikit ang mga 8 ba? Dikit ka, trap. Nakadikit lang ako. Ano? Dikit ka ulit yan. Tama na. Okay na. Yan, saan mo ibigay? Yan. Screen, off screen, Trevor. Pop middle. Wala. Peke hit check, doy. Nice decoy. Uli. Huli ka. Nice one, trap. Help. Sige, okay lang. You take 2 points. Tara, no trees. King ina mo, nag-emote ka pa kupan. Alis din ako. Nag-alog eh. Sige, switch rap to. Okay. LOL! Nice one. Tang ina mo, golem. Ang ina, golem. Ina mo rin, win. Na doon ang totoo. Outward ka ng Papa G namin. Otnis. Siguro. Otnis. Uy! Sige, running man. Yeah, got circle. Okay, get right. Get PG. Trap. Nice day. Okay, showing ako. I'm good. Kung ba mali doon? Reverse it, trap. Angat ah.
Zone, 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 zone. Nice! Hold you, boy. Loader. Oh my God. Hawit kay Trevor, wild dog. Ang ina naman Putang inan talaga! to talaga, sakit niya talaga yan eh. Tang inang tao to. Oh? Tang ina kasi. Tatlo. Tang inang tao to. Oh, Triangle pag may tao sa harap, Ah. pare. Yan, putang ina, nagsastumble na tayo. ina kasi. Bobo. Tang inang tao to. Call trip. Kings, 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 kings. Kings. Ano yun, nangyari yun. Wala. I jump, I jump. All. Yan, maganda yan. Triangle pag may tao sa harap. Ano kasi? Dito ako. Stay paint. Angat. Up, down. Ay, bobo naman, boss! Gigi, habol. Get left. Auto-rotate, Trev. Angat, Trev. Popol on me. Gigi, Kings ito. Penalty. Patay mo sa quick slip to, pre. Off slip SG, go. Gigi, PG ball, pag wala ah.